Nokgiparangni dongjima. Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa videona. Da·alni videode ba da·alni kobolde ian namen dukni kobol ong·aha. Ian da·alo ong·a obosta, chong·motan East Garo Hills, ian Songsak area-ni ning·o donggipa je songba gittimni bimingkon Bakhigre inenba mingachim. Ua songo ian saksa mandeni nokko bon·enba wa·al kamaha inenba kobolrango uiatanirangko knasona ba niksona gita man·enga. Unigimin da·o na·sima iano adita videoni clips-rangko niangna gita man·gen. Man·jaha. Nok tegina bon·jok. Nokgiparangni dongjima. Man·jaha. Man·jajok. Man·ma·sijaha. Manderangde bang·achimdiba man·chakjaha. Babilsi bostu bon·jok. Niroana agrimaia. Bera ma·giparang nok. Man·nikjaha. Dongsrangjaha nok te·sama ian. Bon·pile kamaha. Da·o na·sima sakantian je videoni clips-ko niahachim, ian da·alo East Garo Hills, Songsak area-ni ning·o donggipa je songba gittimni bimingkon Bakhigre inenba mingachim. Ua songo ian saksa mandeni nok te·sako wa·al ching·chaoenba kamaniko niksona ba knasona gita man·aha. Indake na·sima sakantian videoni clips-rangko nikangen uina gita aro ma·sina gita man·aha. Ia ong·a obostara uan da·al salni bako ong·aha inenba uiatanirangko dakatenga. Indiba ia wa·alara maini a·sel ia nike kamna gita nangahachim, iako da·ondipate name dake ma·sina gita man·kujaenga. Aro ia wa·al kamani bidingo uno mai mai bosturangko kamahachim, mai dakgipa jakkalani bosturangko kamna gita nangahachim, iarangko name dake rongtale ma·sina gita man·kujaenga. Iarangsan da·alni na·simana ia kobolko uiatanide, nisoenggipa sakantikon mitela.